Thank you.
Sind aega näeks 7.22. Temperatuuri on sündus 14 kraadi. Oleme teid jääda oma kohtadele hoida vahekäiksid kavani välja pääsud vabad, niin mitavad oma turvavaldes näegu valgusta paagitsitega rihmad on kustunud. Avage palun ütlemisi pagasriiulest ettevaatlikku ja laskede sätkulaide kogu. Samus kärgumustega mõisik mikä süsme taskutusse. Kui see tahne on lubatud, on ojama selleks täistatud ala. Lennuki kaptene meeskond täna on lõtendus. Meega, ootame te peatsed taas tagasi Nordica pardale. Soovime teile ilusat viibimist. Siin võib heli ja turvalist edasi lendu. Ootumiseni. Ladies and gentlemen, welcome to Munich's local time. Here is 22 minutes past 7 p.m. and the ground temperature is plus 14 degrees. Have a wonderful evening and goodbye.